hami songon na puratiar. Las maroha muna par musik nami. Las manang rohani badan muna. Mola petu kulan apa sahat tonon bagasan tikyon. Tatong ma di bagasan las roha majala songoni baru nam par musik nami. Holanon na mahamu. Ay huboto hami boro na torok do salhuna. Boro bere nami narong di kecamatan Simpek Nipo. Nabuhado na sama si Jubod do hamunakin. Boro bere nami narong di kecamatan Simpek Nipo. Kecamatan Simpek Nipo. Keraja cuma siulak buturaja gupa barisan. Ay nalas solanon nama boro bere. Aga bereng dohot hanya kahula-hula mo magkaliang nga muna eh. Marna hoho mahita. Monohita marpangidoan tutup bejo hape. Monohita na marpangidoan tutup bejo hape unang arong naman di opaha. Mana tahu gabe daw rohanan no gabe pilit. Jadi mulai ate maritu hatta pernengga bahasa. Di holong ni rohani Tuhan taina soha-soha kita. Tarabai kita marla si roha di pogo ni alaman na marapang na marjual. Tarabai kita marla si roha di tonga ni alaman na marsangat na martua. Dalam di silota di bagas at tikyon di hita na marhakamaranggi. Songone marang tumoro bere nami. Na makalasong mahita tua mata pernegga basay. Ala di bagas at tikyon dapo tua hita. Imana tamba paniara di hita na marhakamaranggi. Marhiti ho parumeta. Di bagasan sarariyo mamangarap paso-paso para nung sarip yun sa daron itu hatta. Nung atakas ni salon na sila na kini. Di pereng tu hatta masih pareon na sala. Rumah tangga na rin na sila itong matong hatta lang lobi di harapan itu hatta. Rumah tangga na ulo gabi, rumah tangga na ulo horas. Sibo tua, sibo la siroha. Dihita keluarga besar pa parang di borsa jungsungan. Di sialani. Hita marpangiduat tamata pernegga basa. Marhiti uning-uningan. Asa dia luluhod do. Taruni hita dia kalasiroha. Ato ngamang naman lo nami. Ato raksopu kahami na peulaw nami di bagasat tikyon. Asa luluhod do tumata pernegga basa. Asa dapat na hululing hami jupa na hujalay hami. Naulotol managabi, naulotol manahoras parumay nami do anak nami. Alwaluhod damang majaw tumata pernegga basa. Nung adi alwaluhod damang emang namalo nami. Alwaluhod damang majaw tu situan na torok. Mauli ate manamalo nami hupatululi hami ma. Nalamar Panginoon kami tu mata pernegga basa. Asa didok na matua. Asala dapat na hululi hami. Jupa na hujarhay hami. Taruli hami dia kalas ni roha. Dia ka ulaw nami di bagas sararyon. Asasiru hanya matari mata. Poki bulung siala. Lomak bulung diopopu. Manumpak ni bata cahuba di ulaw nami sararyon. Makorasi ng sahara diopu. Pasahat damang. Mau nanti mamang na malu nami. Mula-mula nami ma. Ulaw nami di bagasat tikyo marhita totok. Asa marmula kami marmula horas. Nalao pat taparin ka basa. Bayan damang ma godang mula-mulay. Di bedamang godang mula-mulai, godang mula horas, mula gabi. Asa marsopaham itu mata pernegga basa lumawi itu situan na torom. Dapat tordamang matu godang sobay.
Ala nilo serang nami na malo nami. Asa tung dabo na iluluwa jupa na hujarai hami di ulaw nami di pagkasasaran yon. Asa mga liat nami liat panggabi liat parhorasan di anak nami do parumain nami. Napatodabang matukod ang liati.
dolo maju nasida doho anak nami. Namaro nami. Asa ulo kami jo namar meme anak nami doho parumen nami di bagasat tikyon. Asa tahu atang iya mata di bata meme na uli meme na dengga di dia nakon nami. Dapok lo roha di parumata kon nasida di bagasat tikyon. Bay damang ma logu namang alang-alang dairi. Dari mau lihat mari Tuhan ta, mau lihat marang dita salhuna. Nung atapa sahat dita na marang gim memena uli memena dengga tu anak kota di Bagasatikyon. Asimaruhan itu hatta ditangi homa pangiduata. Lam tu sadana maruhanta. Dari marutuk sawanipe nung ay Tuhan muna. Anak nami doho pahupun nami rison. Marutuk sawanipe balgani rohan nami. Hita sen atas nama na maranggi. Dang na mangulahu kulit mang natuis sami. Ida pinatakas sinas ni rohan nami na romad na potok kamu. Anak parumen nami doho pahupun nami. Atong tangima mata debata nahupato pahami di Bagasatikyon. Asa dapat hatani na batuan na madog. Titinatilo pagolang-golang pangarahu na. Tuksongonipe tupani balgan ni rohan nami siyan atas na mahita na maranggi. Di paso-paso mata debata magudang dihita pinasuna. At orang soho tutup pami,
Iko pasato nami do pertikietu hamuna parboro nami bere ibe bere nami. Mauliate mari Tuhanta. Hupasa taimba sorongot Tuhamu. Tulang niba doh tulang niba na boso diso. Jadi sirono nami dia una katulang nami doh na tulang nami. Molo tung oh, itu. Jadi neng Roma kami manoba-noba muna. Kamu sudah katulang nami doh na tulang nami. Tapi kalau horas mabere. So ngana tadi situ itu nama dok. Dak suruh pulung sesakok beria. Dan sudah uhumi gelem alani pabenan nasuhul eseria. Tuso dia bebaban nami katulang na tulang tuh muna. Las marwani badan las marwani to di muna. Tapi horas kamang baru. Dia muna amang para musik nami. Gabi emang gabi. Ala neng Roma kami manop baula-ula nami. Dia nyona ka pari bakor angge kon nagirang-girang na saudula mulo na manop ba dapo lagi rang alay. Baim mamusik na obar tusi.
Belum tentu kamu maka beri. Langsung sabu hulu tulang. Jadi demuna. Las marwani pada muna dok tobi muna tulang. Zalosa. Jadi usur sore ayam ma tulang. Emes batu ama perlingkungan di si borok. Debataro si lewat tua. Sudah mai tahu di parorok. Batu Si monang-monang matulaku. Maulate ma akaboru akahelanami dohok bere ibe bere nami. Di perhata pok rohanami do di hamuna saluhuk na geling nami. Ngatoho hamuna ingok di tona dang lalupa di poda. Dia matonai soba marhula-hula elek marboru manak mardongat tubuh. Hami akaradani hula-hula muna tangiang dosi Panginoon nami. Dia matangiang nami tuh hamuna pergelengon nami saluhukna. Asa didok na tua-tua binangan di sihobik di dorok na tarabunga. Dinabangula hamu saluhukna yana konami satu sanggar mapori tulubang masa tua. Sinur matok pinahad di hamu gabi marang naniula. Hemat itu. Di pasu-pasu tuhat tamahamu yana konami saluhukna. Tubuhan anak mana so tubuhan anak. Tubuh boru ma na so tubuh boru. Di pasu-pasu mata di batama dia kapahopu nami. Anak nabisu di tongot-tongata. Lumobi manang diero panitu hatta. Asa si purmak kana mek magodang. Penggeng sarmatua akkana matua. Mola petuk songoni dalam nami madok moleate tu hamuna kageleng nami saluhukna. Dohono nami ma songo katanina tua-tua tangi mamatta de bata. Asa si torok marakana si torok marupungna rungum manang bulungna. Asa torok mahula-hulana torok manang boruna songoni manang ibeberena. Hemat itu. Atong ador sohidalo hamido pesitio-tio do sasa-tanna. Ala dalam nami mertangiang to mata pardeng bahasa itu hamuna boru nami bere do ibe bere nami ikon sabe-sabian nami do hamu marhite las niroha asa tung tagap pemulisi akaboru akabere nang ibe bere nami salhubna Maula tema tulang di holong ni roha munai. Siak kami pargeleng muna lama beritik kita. Nang sahak masa bisa munai tu hame kapargeleng muna dok kapasu-pasu munai. Sidok bodi mami tulang. songoni makabere kaito atong ta jalo masa-sa na resitu tunai atong namalo nami nung atari de basari de batani sa rohan nami de bagasat tikon namar hamaranggi namar boru namar bere namang ibe bere pasahat ma hasahatan namang la padomu ma nang tu sitio-tiona Aboy jalon nami panomonon niya karajay. Gabi amang baru. Atong namalon nami sa huto-muto hami raja ni hula-hula nami na niyabangan. Bay damang godak panomonon ni.
no suara siak kamu hula-hula nami dang masa panotoron di hamuna rajai manang di dongas sahutan di hula-hula nami bargasi mare-mare raja nami permisi maju kami bersatabi tuhamu pasapul sana usi majutung upasara di kami maju hudula di hamu dongas sahutan di hula-hula nami asa minum air tio maju kamu akamang doh tamu kainang baru ibe kamu maju amak asa hutul hula hulanta alana maratara do behita baik kamu aku ada nasida Gabi celoras, mau lihat deh. Kobar tuh pakai teota. jadi tersongono ma ala yang kemarin dia non raja nami totong do ikut tepat tuh di parumain nami sahat do barita pura lualu nazol ma pare dihat do parumain nemo di siatar ala na hurang marno do nasi di banda boy dang boy sahat tu Jakarta gabe artis Jakarta Hidung atuh. ala yang gohok disuarai Oh lo hidung, Kubeke pasti. hami nabudari hotia do pede hot totor ni nasida Hidung atuh lu kasih. jadi yang kau nama rejei Angkat luar kasih natuh. angko kasih ni hasilnya dong saat tu son dalam urusan do pereza nami ala rupa kami maju acara sawotik o pasangan kami maju tu rajai hula-hula nami nanda pak muda di son ala nunga masih jaroak kami raja nami dia kana renggani Gabe. so tu ngaro kati rohamu raja di hula-hula te Dampola. Ay Atong- kurang ay laut do silos men nasaw. gabe Gabe. Nah.
dan terpati kasihan ujung dihaposon berjudi yang sini budaya ini. Nang si batasaraan sairianji awara nao Dako udah liari orang buong koken
Mahatani opung tanaki tulang tagultong mono edena duai durajai si mare-mare me perseatar alaina pa dua hon nungado hotuida hula-hula tanah maranggi jadi mono hotu opung mono matong
terbege suara di berdatar ya teh. Hodona terpilih. Bagawe kamu. Iya, Hodona terpilih.